Buenas tardes, les saluda Micaela Cedrón de Minar. Hoy día me encuentro con... Cüneyt Uysal, gerente regional de Atılım Makina. Un gusto, señor. Igualmente, gracias por la entrevista. ¿Nos podría comentar qué servicio o producto están ofreciendo hoy día en Figas? Estamos ofreciendo principalmente productos para el sistema de envasado de cilindros de GLP en plantas envasadoras y aparte también todos los accesorios relacionados con tanques, cisternas y servicios de ingeniería para plantas envasadoras. ¿Qué diferencia tiene lo que usted ofrece con otras empresas del mercado? Bueno, cada empresa tiene obviamente sus productos y sus ventajas y beneficios, pero destacamos, creo, ser una empresa bastante siendo servicial y siempre buscando soluciones integrales para nuestros clientes. Justo con esto último que comenta de las soluciones integrales, ¿cómo manejan la sostenibilidad con su empresa? Bueno, siempre estamos intentando también, digamos, ver el tema medioambiental, intentar siempre considerar todo lo que es también no solo la parte económica, sino también la parte ecológica. ¿Qué metas tienen a futuro? Bueno, queremos, digamos, crecer más en el mercado latinoamericano, posicionarnos mejor y brindar, digamos, los servicios y los productos que satisfacen a todos nuestros clientes actual que tenemos y los futuros clientes. Perfecto, muchas gracias. Gracias a ustedes.